Rongkiri abirta pen neli Sami Nirtina Teronpi, non birta thepi pen arjupon ik tha. Chief Minister of Assam, Doctor Himanta Biswa Sarma pen Karbi Anglong Autonomous Council lapen Police Administration atum pen Everton Park, Diphu, Karbi Anglong along pini mei padopon. Labangso amei along kenangsot alam mate border issue lapen kedamtang Central lapen State Government atum pen lamdon kachetoktang ex-rebel mate ex-cadres atum apharman chingki chengvai padopon. Pherangke athengno Himanta Biswa Sarma pen kaningje tekang ke, nelitum kachechaktang ateng ke paplengponvekji pusi ningjepon. Lapen cadres atum aphanta kachechak ateng pen paplengponvekji pusi ningjepon. Lapen ke Karbi Anglong aphan kachechak ateng paplenglote Dimasa lapen Boro atum aphan setame kachechaktang ateng pen klemponpo pusi ningjepon. Lapen Dimasa atum aphan setame ULFA kevanji aphan bor-ilo setame lamdon pachetokdetlo. Lasi prapjin pen rap nangpo pusi Doctor Himanta Biswa Sarma pen ningje tekang. Lapen ke border alam setame prapjin pen keklemponji aphan chesikponpo pusi Doctor Himanta Biswa Sarma pen ningjepon. আচ্ছা, এক minute, press meet দিয়ে। আৰু আজি যি প্ৰধানমন্ত্ৰী ভ্ৰমণ সন্দৰ্ভত পৰ্যালোচনা কৰিলে। আজি আমি কাৰ্বি আংলঙৰ অট'নমাছ কাউন্সিল আৰু জিলা প্ৰশাসনৰ বিষয়াসকলৰ সৈতে আৰু কাউন্সিলৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য, কাৰ্যবাহী সদস্য আৰু MACসকলৰ সৈতে মাননীয় প্ৰধানমন্ত্ৰীৰ ভ্ৰমণৰ বিষয়ে পৰ্যালোচনা কৰোঁ আৰু সমান্তৰালভাৱে কাৰ্বি ষ্টুডেণ্টছ এছ'চিয়েশ্যন, কাৰ্বি আমাৰ ভৈয়ামৰ কাৰ্বিসকল, কাৰ্বি লামে তামে বা কাৰ্বি সাহিত্য সভা, ASDCকে ধৰি বিভিন্ন সামাজিক আৰু ৰাজনৈতিক সংগঠনৰ লগতো আলাপ আলোচনা কৰোঁ। পৰা ইক' চেঞ্চিটিভ জ'নৰ পৰা বিভিন্ন দাবী তেওঁলোকে দিছে আৰু গোটেইখিনি দাবীত আমাৰো বিশেষ আপত্তি নাই, আমি একেলগে কাম কৰিম। আচ্ছা, কাৰ্বি আংলঙৰ যি বৰ্ডাৰ ডিছপিউট, এইটো সন্দৰ্ভত, চাওক, এইটোতো বৰ্ডাৰ ডিছপিউট আমাৰ ৰাজ্যসমূহৰ মাজত আছে, কিন্তু মই ভাবোঁ যে লাহে লাহে এইবোৰ সমাধান হৈ যাব। ঠিক আছে?